chien, vieux frère de la terre. Le chien avance, une oreille dressée, l'autre hésitante. Il marche de travers, un peu de côté, comme s'il contournait le monde pour ne pas s'y frotter. Il apparaît d'abord entre deux figuiers, flou dans la lumière oblique, presque une idée de chien. Il avance, puis s'arrête, avance encore, puis recule d'un pas, comme s'il n'était pas sûr d'avoir le droit d'exister dans cette fin d'après-midi. Sa silhouette tremble à peine, frôle le silence et dérange la poussière sans l'insulter. Une lumière dorée se répand partout, douce comme un mensonge d'enfant. Dans cette vallée coincée entre deux montagnes, qu'on dirait tomber d'accord pour me laisser tranquille. Je viens d'arroser ces arbres qui semblent me pardonner mes absences. Il y a quelque chose de spirituel à faire couler l'eau sur des racines. On se sent prêtre d'un culte ancien et jardinier d'un avenir qu'on ne verra peut-être pas. Pas de klaxon, pas d'actualité. Juste la ferme, les arbres et moi, comme trois personnages d'une pièce où le silence a le premier rôle. Sauf que ce chien revient toujours. Son regard n'implore rien. Il vous traverse. Deux yeux couleur d'huile froide, luisant d'une sagesse sans livre, d'une patience qui ne cherche plus rien, sinon un peu de paix. Il s'avance vers moi avec cette lenteur grave des moines ou des vieillards réconciliés avec leur défaite. Il ne trotte pas, il chemine. Sa démarche a la pesanteur d'un souvenir. Quand il s'arrête devant moi, il ne s'assied pas tout de suite. Il me regarde comme on observe une promesse ancienne, usée mais encore valide. Alors seulement, il plie les genoux, pose son arrière-train dans la poussière et attend. Il ne remue pas la queue. Chez lui, l'amitié ne s'exprime pas par des gestes. Elle est là, présente, dense, comme une fumée. Quand je lui apporte les restes, il ne se précipite jamais. Il approche, museau bas, flairant non pas la nourriture, mais la générosité. Puis il mange, avec cette lenteur appliquée des ascètes. Chaque bouchée semble peser, contempler, avaler comme un verset sacré. Il ne grogne pas, ne lève pas les babines, ne regarde jamais ailleurs. Il mange comme on prie. Et parfois, il lève les yeux, il me fixe. Il ne me dit rien, mais dans ce regard, il y a plus que des mots. Il y a la certitude muette d'un monde partagé, la chaleur discrète d'un compagnonnage sans contrat. Ce chien, je ne lui ai rien promis. Et lui, il ne m'a rien demandé. C'est peut-être pour ça qu'il revient. Parce que parfois, les seules vraies fidélités sont celles qui n'ont pas besoin de serment. Il a cet air paradoxal des êtres malmenés par la vie, mais qui conservent, quelque part, un détail de grâce intact. Ses pattes blanches, c'est peut-être son dernier luxe, son reste de noblesse. Une trace du chiot qu'il a été, d'un matin où il courait sans fin et sans honte. Il n'a ni race, ni pédigré, seulement cette allure lente, presque cérémonieuse, des créatures qui ont trop vécu pour encore courir. Son poil, couleur de bois mouillé, est râpeux, ébouriffé par le vent, par le temps, et peut-être par l'oubli. On dirait une toison d'automne, fanée, dispersée, cousue de nœuds et de souvenirs. Et moi, à la fin, je retrouve la paix d'un homme qui a vidé une citerne d'eau sur la terre et reçu en retour une journée qui a un goût de victoire.